Guys, welcome back to my channel. Age Isor ke dhanyabad di ase aro apni khan bi sob bhal ase koi kena moi bishi hope kuri ase. To aji la video te ki ase koile, aman jukam kuri kena doctor hospital napuncha age te kineka hobo, etu la journey loi ase. Etu ami khata para dikhabo. To etu tu bishi important ase de, etu para alsi nakuribi. Bishi lamba bi nahoi video tu, khata hi ase. Etu para journey te nahile bi moi la video te sai kena apna bi ena kam kuribo koi kena etu khata para dikhabo. To morom para skip nakuri sai dibi koi kena etu bi ekdam request kuri ase. Chalo, to etia to sore. Kina kashi de, kina kashi de ase di. Knife pra. Jur, jur hoa dan de, bro. Jur bona dan de ra, alu katise. Hoi jabo, hoi jabo. Alop salop hi ase, hoi jabo. Ekta round kuri thakibo, ekta round uthibo. Tala, jokhom kuri ase, tate kuribo. Yate amar yate jokhom thaka toh, bhal para tala chuli khan toh kati di na. Mane chuli thakile ki hoibo, jokhom amar jaldi bhal nahobo, etu karne bhal para chuli khan ki khan bhal para kati di, etu bishi tala phone khan ki ulai ase, etu sob control kuri di, bishi amar. Ena khan dibo. Ekta toh roll kuri thakibo, ekta toh round kuri thakibo, ekta toh up down kuri thakibo de. Aru tai toh jokhom kuri na ase, hoile bi tai gotha kuribo pari ase toh, ene tai ke gotha kuri thakibo, tai ke. Tai ena ekta man gotha kuri thakile tai toh ase lage. Hoile bi tai jokhom toh sai na ami khan, ai, pura jokhom bishi dangor hoise, ai, etu jaldi bhal nahobo na, ena bi nahobo na, tai ke na. Aru ai, etu eku nai na. Nai, ami khan bhal para sai dibo, sai dibo, hospital poisa dibo man na. Ena tai ke aru kotha kuri thakibo lage. Tai ke. Tala, kuti kuti jokhom ase, sob cover kuribo etia. Etu khushi ase, tara hat dina khushi ase. Etu hoile amar ketia bi etu nahobo lage, etu nahobo lage. Etu amar tai position kina ase, etu jani thakibo lage. Etu amar etu ula jani, ki jani, etu bishi bhal thakibo pare, etu ula jani, mangso bi thakibo pare, tara nerve khan ki khan bishi bhal thakibo pare. Etu karne, etu hoile amar kina chole. Etu ena rakhi kena, etu apna bhal ke dressing kuribo yate. Yate toh dangor bi dibo, etu bhal ke dressing kuribo, etu la, etu jaga para etu mati dibo, etu. Thik ase, laga ase koile tu etu tu ki ki letera setera thakibo, etu karne aman etu tu bhal para etu ula la toh bhal para kiba kuri dibo, sapha kuri dibo, but etu sapha hone para bhal para sapha kuri dibo, aru tai thik tai la original etu jaga te thakibo, alak jaga alak na kuri na, aru etu bandia toh hoile toh one third hobo de, one third. Duita chari kena ekta ena bandi na jabo, aru etu chota jaga para dangor jaga te jabo. Bandi bandi na pori jabo. Aru etu ketia aman etu bandi na etu loose hobo, yate toh hoile toh aman ekta turn kuribo ekbar. Aru bandi bandi na jabo, aru bandi bandi na niche te ahibo. Etu cup ne, kuti kuti cup nohoile bi enia na, ekta enia nishina ekta paise koile bi etu use kuribo lage de manu na. Nohoile bi etu yate jana thake tu, dal laga kiba thake na, etu na. Aru yate moikhan ring ekta banabo lage, age te ase na, ring ekta banai dibi. Aru yate bhal, sapha banai kena, olop kiba bijai dibi, aru eneka scratch kurina birai dibi. Etu tu suka kurina narakhibo lage, etu na. Yate ring bana tu etu moikhan suku ula la tu, etu ring la bitor te etu. Suku bitor rakhibo, etu piche te glass la etu bon kuribo. Etu kapra. Yate ena hoile yate ekbar. Etu piche te ama ani kena cup tu etu turn kuribo yate. Ekta moikhan bottle ekta niche para ena khurai na pori ase. Aru etia toh upor para niche na, ena round kuri thakibole. Aru etu bandia toh age te koa nishina suku duita bon kuribo lage. Ki mane koile, suku yate toh, yate bandia toh yate bon kura na koile toh, yate ni suku bhal toh hili thakise koile toh, aru etu hoile hili thakibo. Etu enia hoile toh, suku bia hoile toh, yate bia hobo chance bishi, chance ase. Etu karne, duita suku bon kuribo lage. Occlusive dressing. Occlusive dressing. Etia moikhan pet te chakku khan marise. Etu kinika bandibo lage? Etu apni khan ke sikhai dibo. Yate, occlusive dressing toh moikhan, ya, maika hobi, ini maika na, ini maika ekta yate, ena kuribi, aru yate kom khan nishina ena kuribi, ena bana kuribi. Ki mane, ki karne etu banai ase, etu khun wala mane sob etu first etu control kuri dibi na, control kuri dibi, etu piche te, etu maika khan nishina, etu nishina ekta bana kuri, banai na etu, tate, jokhom jaga te, jokhom jaga te, etu thik jokhom jaga te etu bon kuri dibi. Bon kuri di kena yate ekta jaga te etu bon kuri ase etu. Ki karne etu bon kuri ase koile tu ama jokhom hoise koile ki ki tala pani khan flu ekta ulai na, etu ulabole karne, etu ula na koile tu aro etu jama kuri thakile tu jokhom kura jaga tu hoile buchi jabo de tu. Nohoile etu aro bishi dangor jokhom hoi jabo, biya hoi jabo, etu karne tala letera pani tu etu ulabole karne. Etu thala bishi de etu vulvar dressing kuribo pani na, etu bishi de aro etu bore kuri dibo. Tala right, right. Tai etiya jokhom hoi jaise koile, etiya china ase koile, sapha kuri dise, etiya. Ena lagai dibo. Ena lagai dibo. Etiya tu china rakha tu, tala khun, tala khan. Nohoile hawa olop kiba problem hoile, ena kuri dibo. Eni ena dangor ekta vulvar dressing ena kuribo, etu bishi etu kuri dibo, etu. Etu apni khan ke dekhabo pare, tai khan sob open kuri ase, nohoile toh tai under te ase toh. Ha, etu mane etu bera olop khuli dibi, ha. Chukura ase, chukuri khan ke sorom kore pra. Thanda ase, bukisi koribe kune. Ya, koi jana etu china ase na. Tai laga etu plain thik etu kiba dust na etu jokhom te ene moila dust na jabo pare na. Age te member aru jone explain kuri dise. Aru etu opor te moikhan ene aru tene mane continue kuri ase. Khali etu ekla te support na hobo na. Etu karne etu opor te continue kuri ase. Michael opor te bandi ase, etu ene bi dikhi thabo na. Etia amputation. Amputation. Ajikali tu machine chula bishi ase. Etia moikhan ene chainsaw khan ena khan na, ena khan chula time te moikhan hat kati dise. Hat kati dise koile toh moikhan kina banibo lage etu karne na, etu dikhai dibo. Etu katia la toh age te main koi nishina. Etu bi rukhia na koile, jai na tala pressure point. Pressure point dibo, tate utu dababo. Aru jodi etu bi khun toh rukhia na koile toh tourniquet dibo lage. Tourniquet toh last option ase, etu na. Toh tourniquet dibole toh malik ke bi hudibo lagibo, etu manu na. Tai kun jokhom ase, etu bi hudibo lagibo. Jodi tourniquet dia time te aman 2 inch, jokhom kura la jaga para 2 inch tu aman tourniquet dibo lagibo. Etu rusi ekta para bandi na tate rusi khuli thali na tate inki clockwise dibo. Tu aman etu tourniquet dia la, tourniquet dise koile tu every 5 minutes tu etu release kuri thakibo lage. Etu aman anti clockwise dia la na, etu khuli dibo, khun olop hilabo, aro tight kuribo na. Aro etu guarantee nai, ta tourniquet dia la iphane tu etu tu kati na hilabo pare, etu moribo pare, etu na etu aman bi guarantee dibo nai. Tourniquet laga matlab toh, apuni khan hospital te jaile doctor khan khun tani bole time te enaka olop bandi na nohoi. Etu ke tourniquet koi ase de. So, apuni khan etu toh ami khan doctor khan bi ami khan ke etu rest de. Last option laga koi ase de, etu para apuni khan ki ki hoile bi, koi toh explain kuri di ase. Hoile bi ami khan etu toh ami khan etu kuri kena by chance manu la hat te boise koile ami khan risk lobo napare na. Etu para last option toh tourniquet ase koi ase. Etu para tourniquet toh ki ase bhabi thakibo. Etu para moikhan doctor logot jaile etu bon kuri na etu khun tane etu rusi ke tourniquet koi ase. Aro suppose apuni khan etu hat tu jaise, etia koi nishina, chainsaw khan nohoile bi bo mara time te hat jaise. Etu apuni khan etu khun bishi hoise etu kapra tu phelabo naparibo. Opor te kiman bulky dressing kuribo paribo, kiman khun ahi ase lagabo, another aro hali dibi etu la opor te. Etu kapra tu naphelabi de. Etu same khun ase koile bi ni jaga te etu la opor te ena kuri kena bulky dressing kuri kena dangor banai dibi. Ebar tai khan kina etu bandibo. Koi nishina fixation point koi etu ke, etu te fix kuri dibi. Ena kuri kena, ete pura cover kuri dibo. Aru naphabi bi etu boxing jabole etu boxer la hat ase naphabi na. Etu ekdom ami khan karne bi asani na, idea bishi bhal ase. Etu apuni khan jodi hat jokhom hoise koile apuni khan ena bandi kena tate he narokhai dibi. Etu apuni khan etu kuri dise koile etu khan etu loi kena hospital te first jabo lage. Jai kena jungle te ase koile apuni khan ghor te, jodi ghor te apuni khan enaka log pai kena ghor te ase koile toh apuni khan safety pin hoile bi ki ki hoile bi pabo. Hoile jungle te toh apuni khan safety pin toh napabo toh na. Etu para etia ami khan toh hatiyar toh sob loi kena ahi kena ase, etu para etu sob fix kuri di ase. Hoile bi jungle te toh apuni khan pin khan napabo toh. Etu para loi kena bhal jaga te kote secure kuribo pare bole ase, tate he secure kuri kena hat tu enaka uthai kena loi kena hospital te puncha kuri dibo. Etu last ase, ami khan another 20 minutes nishina ase, etu ami khan practical kuribo de. Charta, charta bani dibe, charta bani dibe. Aru ekta bani dibe, tinta, aru ekta bani dibe. Khun bleeding kure etu control kure loise na. Hoile kila darkar toh bandi pare. Hoile ami khan la darkar ekta apni khan ke sikabo etu alag thakibo na. Etu alag apni khan ke sikabo. Hoile bi easy, aru hoile bi ekdam easy na. Thank you. Ena kuri le sabi. Etia aram mari jai ase etu na. Ena para kuribo. Ulta na, ena para ena jai de. Etu ulta ena na thabo, ne, mun na lage. Ena thura ase de. Ekdam diktar ekta lage de. Etu karne ami khan etia ferrule bandage tu kina bande, apni khan ke dikha dibo etia. Yate tala hat upor kati ase, jokhom tu pura safa kuri dibo lage. Aru tai khun ula thaka bi sob tu control kuri dibo lage na. Nohole tu khun khun thaki na bi control kuri dibo. Etu aru khun ula thaka bi sob control kuri dibi. Etu bishi de aman ki ki hoile bi aman first tu nijor la safety sabo lage de. Ajikali tu bon ase, manu tu bimar tu bishi bishi thake. Etu karne ki time aman ini etia training kure, training karne aman ini gloves khan lagai na ase de. Hoile bi ki time khun dikhi koile aman tu etu gloves khan lagai kena manu kena sabo lage de. Etu karne etia ekta apni khan ke dikha dibo, etu ferrule bandage la toh. Etu olop ena rakhi dibi. Etu olop bache la olop ena rakhi dibi. Aru yate tu fixation term hobo, fixation point na. Ena kuri dibi. Etu ena kuri na piche te, yate ahi kena yate kore, yate ekbar ena kuri dibi. Yate tala jokhom jai na. Aru thik tala next te eman hom na dibi. Ena kuri na jai di, aru iphane toh left te jaise, etia toh right te ahibo na. Aru yate ekbar dibi, aru yate. Aru yate ekta turn dibi, nohole khuli jabo. Yate ki jane bacha ki karne bacha la dikhi ase. Etu yate bohi bohi karne bacha la dikhi ase. Itu tip na fingertip, itu piche te itu close na kuribo de. Kintu mane ete bi ami khan laga, ete para hawa bi lobole pari ase. Kintu ete nerve ase. Itu para ami khan kande te koi nishina. Ete jokhom hoise tai ete plain hoi jabo pare. Sabi? Na? Itu tai itu ekta ekta ete jokhom hoise koile ekta ekta para enaka kuribo lage. Ek saath ena kurile piche te khun toh aro gum nishina hoi jai na, aro further injury hoi jabo. Etu para etu tip khan toh ketia bi close na kuribo, bon na kuribo, enaka te rakhi dibo. Iman apni khan hospital te jai bi doctor khan enaka bandi dibo na. Etu para sanam se tu pura talia baro. Jokhom hoina ase, etu ami khan tala hath tu left phane, etu left phane hobo tala, yate ke fixation point te etu. Etu right hand te. Left neck te injury hoise koile fixation point koi thake. Fixation point tu moikhan opposite te kuribo. Aru etia tai, etia lagai thaka tu figure of eight laga shape, knotting para he etu lagabole ase na. Etia ami apni ke dikhai dibo, etu figure of eight. Etu la method para etu dala nai etu de. Aru dikhi ase apni khan? To yate ahi na, etu figure na, yate bhara ase, yate na, aru yate na, yate aru iphane yate. Aru yate ekbar, three, aru wapas na. Etia amar neck te, yate jokhom ase, tare kine mani jai tu hoise. To breathing to control na. Yate thakibo. Etia bishi apni khan ghuri dibo. Etu toh etu rope bandage para etu na, etu olop bandage banabole toh olop dikdar ase. Ki mane koile rope bandage olop norom ase na, etu eni hili hili jai ase etu. Kiba bacha tu nam ko, itu thik nokura hoi jaise. Nohole bi ama khan etia itu nokura hoise, thik nokura hoise. Rusi kholibo, manu jokhom hobo, muribo. Itu time te apni laga risk. Na, ki koise koile toh apni khan thik kora nai ro. Itu prai tate risk ase de. Itu prai ama khan Naga manu toh rusi bishi cholai. Hoile bi ama khan rescue party, SDRF party, iman dur dur para tinta charta tola para he manu ke rescue kuribole ase. Itu laga moi team prai kuribole ase. Itu karne ekta duita apni khan ke kore. Itu kiman ase? Item dikhai dibo. Hey! Bhal para sabi. Number 1 ki ase? Apni khan itu mon rakhibi. Ami laga naam tai bi janibo lagibo. Manu najanile bi, hoile nohoi. To etu hai nisina. To ama khan half hitch. Half hitch. Itu half hitch ki kore?